Bonswar e bienveni dan nou lemision Laverite Zenes. Azordi nou pou koz lor laperseverans e lareisit. Ek lor plato azordi se swar avek nou ena Grégory Tiboudwa, osi kone kom D-Joke sur les réseaux sociaux. Salutations. E Sahana Jaffer, une très jeune fille, lecturer, écrivain, passionnée dans son carrière. Bonsoir. Bonsoir. Salutations. Alor, Sahana, antan fondatris de Exist Publishing, eski to kapav rakont nou kouma to'nn ariv isi azordi? Bon, Exist inn existe parski mwa, mo ti anvi kre enn platform kot tou bann ekrivin kapav retrouv zot mem avek bann dimoun ki partaz mem pasion ki zot, mem lar ki zot, me osi parski mwa, kan mo ti pibliye mo bann premie liv, kan mo ti 5 an, 5, 6 an de sela, mo pa ti gagn sa gid ou sa kominote ki mo ti bizin la. Sirtou bann zenn. Defwa, li ase intimidan pou mwa apros enn personn enn tipe pli aze, kan mo ti enn debitant, li intimidan ou apros enn dimoun enn tipe pli aze ki enn ekrivin e tou e tou pou al demann li so led, so konsey. Donk, dikou, mwa, seki mo ti anvi fer deryer Exist, se ramenn seki mwa mo pa'nn gagne. Dikou, vwala, enn azans kot, pe inport kisannla, ki bann zenn ki anvi pibliye enn liv, zot vini, zot gagn tou zot servis ki bizin, zot gagn tou zot konsey ki bizin, e zot gagn osi enn platform atraver nou bann open mic events. Ok, epi ena enn laz sa, kot zot kapav koumans pibliye ou sa pa Non, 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 ditou pa, ninport ki laz. Mo gagn diferan laz ki vinn avek nou. Dakor. E Grégory? Yes. Kouma to'nn retrouv twa kom enn komedien azordi? Kouma mo'nn retrouv mwa? Ben, sa remont bien, bien lwin, hein, depi laz de 7, 8 an. Avan, j'étais un petit très frêle, frêle, pa ti ena, enfin, pa ti ena boukou kamarad à l'école, j'avais les parents séparés, donc mo ti inpe deza pertirbe kom anfan. Sirtou a lepok la, pa ti ena boukou, tou mo bann kamarad, zot paran ti ansam, e mwa, kouma dir, sa ti kre enn ti pertirbasion, e ki bann zanfan ti bouli mwa boukou, anfet, dan lepok la. Ke j'étais vraiment triste, me enn zour, mo'nn koumans, kan mo ti pe get televizion, mo'nn al dekouver enn akter, enn fim ki apel Ace Ventura. Apre, mo'nn al dekouver The Mask. Lakter an kestion, se Jim Carrey. Jim Carrey inn boulvers mo lavi, letan mo'nn trouv sa, mo dir, "Mwa osi, mo anvi fer sa." Kot inn amenn mwa dan midi, pandan larekreasion, mo net dan fon lekol, mo ti al Signal Mountain RCA, net dan fon lekol, mo'nn amenn rol mo'nn sou, mo fer bann zanfan gagn ri, "E, get sa garson la, li'nn sou," bann la fer atroupman. E kot mo'nn mari kontan sa, kot mo koumans devlop mo bann dialog, kan mo'nn al dekouver le stand-up par Jamel Debbouze, Gad Elmaleh, et cetera. Ena bann lezot gran non osi, ki kan mo'nn al dekouver sa ver laz de 10 an apepre. Mo ti touzour dan lekol primer, se la ki mo'nn koumans devlop mo dialog, e ainsi de suite, kan mo'nn koumans fer sa, de personn ki ti pe bouli mwa, zot inn koumans pran mwa sou lerel, koumsi, e mo'nn al trouve, mo'nn kontign fer li kom otodefans, dizon, limour kom otodefans, e se sa, lerla mo'nn dir pli tar, mo ti a kontan vinn enn imoris, petet monte sir senn, fer di stand-up, ainsi de suite, inn gagn bann lezot platform kom YouTube, mo'nn koumans fer video lor YouTube, mo'nn kontigne ziska mo'nn ariv lor lasenn di teat lane dernier, e vwala, mo pe kontigne mem ziska mintnan, e vwala. E kisannla ti to role model koumsi, ki to ti admire? Sete prinsipalman Jim Carrey, prinsipalman Jim Carrey pou limour. E y ave Jamel Debbouze, y ave osi Gad Elmaleh. E dernierman, ena bann imoris kom Fary e mem le defin Bouna Emin, ki fek desede set semenn, ki ti met lemond di stand-up vreman dan enn tristes enorm. E biensir, Morisien, ena Alexandre Martin avek so group Triyoko, ti ena Ton Simon avek les Frères Félicité, ki vreman, vreman inspir mwa alepok. Mem avek mo bann kouzin, nou ti ena enn ti portab, nou ti pe filme, nou ti pe fer bann ti video inpe kouma bann la, ki, azordi, ki mo ena lasans de zwe avek Alexandre Martin dan so group Martin Prod, ki mo'nn koumans fer teat avek li, e se enn rev ki mo pe viv an se moman. E nou zwe le 25 e le 26 o Caudan Arts Centre. Sugar Daddy 2. Voilà. Sarana, e venant avek twa, ki inn inspir twa koumsi pou vinn enn ekrivin azordi, pou ena enn sa prop pou twa mem? Bon, se enn lar ki dan mwa depi tre zenn az, parey koum D-Joke isi. E to dekouver li out of the blue koumsa. Mwa, depi ke je suis très petite, avan mem ki mo koumans ekrir, mo ti pe fer enn ta bann ti gribouy. Apre, kan mo koumans ekrir, sanse pe exprim mwa dan mo bann ti paz e tou. E j'aime kouma lekritir li ed mwa pou pran mo limazinasion ki defwa deborde e kanaliz tousala, ke se swa limazinasion ou lezemosion. E linn vini depi ke je suis toute petite, tou koum bann lezot ar ke mo pratike osi. Me sa, sete mo main, ki mo tre pasione. E apre, mo'nn desid pou al ladan, pou fer enn karyer ladan, parski mo santi mwa epanwi kan mo ekrir. E kisannla ti to pli gran sipor koumsi? Bon, mo pli gran sipor, bon, il y a mes parents osi, me onetman, kan mo ti pe debite antan ki enn ekrivin, koum tou le paran ki pa pe tro konpran ki pe al fer, kifer li pa pe al fer so karyer akademik trankil, e li pe fer sa bann trik la, zot enn tipe skeptical, e le mo. Wi. E me mem sa, mo rapel, mo ti dir mo mama, premie fwa, mo dir li, "Ma, mo pe al pibliye liv," li get mwa, dir mwa, "Kas sa." Money, la moula, bann la, bien sûr, parski ka vi. To pa pe al perdi to letan la. Me lerla, bon, mo'nn zis met sa de kote parski mo kone sete lignorans ki ti pe koze. Wi. Mo'nn pibliye mo premie liv, tre, tre, tre debitant a sa lepok la. E au fur et à mesure ke mo paran inn trouve potansiel ki sa ena deryer, ke se swa avek le liv, lakantite de benefits ki sa inn amenn mwa, me osi the company ki mo'nn kree zordi, be, zot siport mwa dan tou seki je fais d'artistique. Et bien sûr, j'ai des amis et tout. E mem kestion a twa, Grégory, kisannla ti to pli gran sipor dan lavi? Sipor, ben, il y avait mes parents, bien sûr, bann sipor. Parski akademikman, ah, c'était pas du tout ça, hein. J'étais pas très bon élève, mo ti enn zanfan, kouma ti pe dir, ase pertirbe a lepok. E akademikman, sete pa, mo pa ti tre for, ti amenn boukou move rezilta. Me lasans ki mo'nn gagne, se kan mo bann paran inn trouve ki mo kontan fer limour, zot, ouais, fer seki to anvi, fer seki to kontan, anfet. Mo papa toultan inn soutenir mwa, mem si se set ane si ki premie fwa li vinn get mwa sir lasenn, zame li vinn get mwa, me mo papa inn mari soutenir mwa, e ena osi mo granmer, ki inn desede, ki n'est plus présent, me mo granmer ki, sete enn personn ki ed mwa boukou, ki ti enn lexanp pou mwa, ki lontan, kan mo ti trouv li mem travay avek le zenn, ki mem aster la, mo travay boukou avek le zenn, ki esey montre zot, inkilke zot bann bon valer, kot mo reste a Cité Validji. E vwala, se personn ki vreman ti bann gran sipor. Il y avait ma maman aussi, malheureusement, qui n'est plus de ce monde, qui était une personne la plus drôle que je connaissais. Tou dimoun ti dir sa, c'est une femme qui extrêmement drôle. Mwa, mo ti gagn mari riye ar li. E ki mo pran boukou lexanp avek, ki ti enn tre gran sipor. Vwala. Zordi kot to'nn arive zordi, mo panse to'nn bizin pas dan bann difikilte, to'nn bizin persevere boukou, to'nn bizin fer boukou zefor pou to arive. Ouais. E bann leson osi ki to'nn aprann dan sa parkour la. Eski to kapav elabor inpe plis sir sa? Parce que on sait bien, hein, la vie d'artiste à l'île Maurice et surtout dans le monde de l'humour, c'est pas la même chose. Mo pa pe dir ki la musique, c'est aussi assez compliqué, me enn sanson, du moment to ena enn sanson, to kapav sant li plizier fwa. Me enn blag, to pa pou kapav rakont li plizier fwa a enn mem dimoun, parski ariv enn moman, zot inn konpran, zot konn lachit, tousala. Donk deza, limour, se di travay, travay, travay. E ke mo'nn kontan sa e mo'nn rod sa defi la osi. Me dan mo lavi, mo'nn gagn boukou difikilte, kouma mo'nn dir twa, se paran separe e laz de 14 an, an plin adolesans, an plin piberte, kan pe lavwa peseuse, mo'nn al viv le décès de ma maman, très, très, très jeune, e sete enn dese ki ki'nn gagn boukou zidisier ki'nn vini apre, parski inn gagn bann lanket ki, ziska prezan, pankor fini, pankor fini, ena, li touzour daktialite, kot ena attempt to murder, parski ena, inn gagn, kouma apel sa, violans konzigal, bann violans konzigal, ki pa mo papa, hein, se te mo ex-boper ki so konkibin, e ki tre dir, ki ziska prezan, mo bizin viv avek sa e res dan latant, ofet, latant de lazistis, ki bann la pe dir, we, la, mo bann matant, toultan dir mwa, "T'inquiète, lazistis pou fer." Mo bizin viv avek sa e kontign avanse e esey fer touzour lejan rir. E defwa, ena sertin dimoun ki konn sa, zot dir mwa, "We, me kouma to fer dimoun riye alor ki to viv sa?" Mo dir zot tou sinpleman ki se sa ki fer mwa santi mwa bien, ofet. Se sa ki permet, bann la dir, "We, to fer dimoun riye alor ki to," be non, be kan mo fer dimoun riye, la ki mo santi mwa bien. E ki mo kontigne, kontigne, ena bann moman de dout tou ki'nn gagne, parski mo fer enn stil dimour ki pa forseman ki parl a tou dimoun, parski mo pe anvi kre mo prop stil, mo prop stil. Sa a pri ditan a se devlope, me azordi sa pey. Lamoula, sa pey. Kot mo pe kapav viv, mo pe kapav viv. E mem touzour, mo ena mo metie akote, mo menuizie, se pou sa ki mo pe mari kares sa latab la, depi taler la, mo tourn latab la. Waw, quelle beauté! Je suis menuisier ensemble avec mo papa, nou ena nou latelie. Me se tan-si, tou sa bann travay dartis pe pran inpe. Mo santi ki ariv enn moman, mo bizin fer enn swa. Me vwala, se te tre difisil, se touzour difisil, me mintnan, j'arrive à en vivre. Vwala. Sarana, mem kestion? Donk, difikilte konsernan lavi an zeneral, mo koumans par sa. Nou tou pas par boukou difikilte dan lavi. Petet ki ena bann zafer ki nou pli alez pou koze, ena ki petet nou pa tro alez pou koze. Me mwa, depi ke je suis toute petite, beaucoup de bullying à l'école, high school et tout. Et j'arrivais pas à comprendre exactement pourquoi, what was wrong with me, ki pa pe bon, koumadir, me que ce soit primaire, que ce soit secondaire, a lot of bullying des filles surtout. J'ai pas été dans une école que filles. E sa, li afekte to mental health e to self-confidence extrememan. Kot mo ti pe retrouv mwa enn moman, mo ranferm momem, mo santi mwa, koumadir, self-conscious, koumadir, non, li pa pe bon. E kouma mo'nn resi sirmont sa, se gras a mo lar e gras a mo prof de mizik ki'nn asize, explik mwa, koz avek mwa, e osi mo'nn trouv enn zanr, enn tinel kot a sak fwa ki mo gagn bann komanter, bann trik deplezan e tou, olie ki mo fatig mo latet avek sa, mo net, koumadir, retourn mo latansion atraver mo lar e mo plonz mwa dedan. E mo panse, pardon. E mo panse, kouma sa inn ed mwa osi, se ki sa inn ed mwa pou amelior mo lar e aprann devid mo lemosion pou kre enn lar ki genuine e ki dimoun kapav relate to. Mintnan, difikilte kote karyer, parey kom Grégory isi, mwa isi, mo bizin fer enn full-time job. We, nou bizin, se koumsa, hein. Apre, fer mo trik dartis, mo bann liv e les events, tout sa on the side. E defwa to fatige a juggle d'enn kote a lot, hein. Me nou fer li parski nou pasione e we, vwala, sa se ladifikilte ki ena deryer de, koumadir, mwa, mo ti pou vreman kontan si mo kapav vinn enn full-time author, full-time, organiz mo bann open mic e met mo latet completely ladan, me malerezman, li pa a sa kantite la, li pa continuous. Sirtou si nou pe koz enn marse morisien. Kanmem, nou enn nich, la kominote, lindistri des écrivains, ekritir, li vreman nich a Moris, ke se swa mem pou le open mic, mo pa kapav expect mwa, demin mo pe fer enn open mic, kot mo pe gagn 500 dimoun pe vini. E mo pe fer de milion e de milion a TV, non. Se enn ti event ki 50 a 100 dimoun, me nou fer li parski se plis pou gard sa kominote la, nou partaz nou lar, e li osi vreman fer mwa santi mwa fulfilling. Yes. E difikilte konsernan lekritir, vwala, kouma mo dir, li, kan mwa mo ti fek debite antan ki ekrivenn, mo ti fek pibliye mo liv, difikilte ki mo ti gagne, se pa ti ena ase d'informasion lor bann oportinite ki ena, ke se swa de grants kote minister, oubien ke se swa mem bann semin ki bizin pran, mem si, kouma dir, to bizin dan bann konpagni prive, pa ti ena ase d'informasion. Sete vreman enn nis, sa marse la. La, aktielman, la, mo trouv plis de zenn pe vini, pe pibliye zot liv, ena plis d'informasion, me alepok, sete la difikilte. E osi, mo mansionn sa plizier fwa, se kan mo ti pe antam mo premie publishing process, mo gagn boukou, boukou de komanter negatif, degelas mem, de bann dimoun ki alatet de sertenn bann mezon dedision isi. Parski kan zot pe trouv enn zenn fi de 19 an pe vinn pibliye enn liv, be, to sir to pou fer sa la? Eski, bon, kifer to pe fer sa? Sou-estim twa, koumsi. Sou-estim twa parski to laz. Parski isi, malerezman, du mépris à l'état pur, koumsi. Vwala. Me isi, kouma dir, si mo pe koz enn 6, 7 an de sela, avan ki to gagn boukou bann zenn ekriven ki koumans monte, kan mo pe al avek enn mezon dedision e mo pe koz lekritir avek li, be pou li, mo bizin ena 50 an ou 60 an, mo retrete, mo pe koz mo lavi dan mo liv, mo fer enn otobiografi. La fiksion, lapoezi, pou zot, it's not profitable. E mem until now, se koumsa. To pa pou gagn enn mezon dedision ki pou aksepte Moris, ki pou rod pibliye twa, parski to pe ekrir de la fiksion ou de poem. E sa, sete vreman, kouma dir, li kas to moral, to kone, parski to gagn linpresion, be, pena enn semin pou mwa. Se sa. E donk la, se mwa ki mo desid kas lekod. Vwala. Kas lekod e se e fer semin la, semin ki pa ti ena pou mwa la, mo fer li. E se akoz sa ki, kouma dir, sa inn inspir mwa kre enn company on the side, kot si enn dimoun, par exanp, demin, enn dimoun pe anvi pibliye enn liv, li pa pe kone kot sa bizin ale, oubien mo pena 100 000 roupi dan mo pos ki pe garde, pou mo pibliye 1000 liv anmemtan. Be se la ki, kouma dir, mo ed li, be fer bann zafer print on demand, oubien mo, atraver plizier bann installment process, li kapav fer so bann publishing process par etap, peyman par etap, me plizier fasilite. Kot bann zenn osi, zot pli confident. E mem si zot pa pe travay avek mwa demin, me zot la, zot gagn linformasion e zot lib al kot zot anvi. Vi ki to'nn pas ladan, to kone ki difikilte to'nn pas ladan, donk to la pou motiv bann la osi. Ya, ya, ya. E se la ki, mwa osi, kan mo ti enn zenn, apre kan mo pe al dan bann printer, bann la pe dir mwa, mo bizin pibliye 1000 liv, oubien 500 liv minimum. Kot mo ekrir enn gro liv, 300 paz, al kalkil twa sa, konbien sa pe koute. Be wi. Be to dir, be mo pena sa kantite la pou mo donn la la. Eski to pou al pran enn loan pou to al met ladan, parski mo enn nouvel, eski mo pou resi vann li, konbien letan mo pou pran pou vann li? E be, se ena boukou prosedir e marketing, tousala, ena gro kou. Wi, tousala ena gro kou. E se la ki, kouma dir, mo dir, be, mwa personelman, antan ki ekrivenn, mo al ver le print on demand, mo koumans pran kontak avek boukou de publishers in London. E se la ki, kouma dir, mo etabli enn kontak kot mo company, mo publishing company, mo travay avek enn printer UK. E tou mo bann liv, tou mo bann ekriven sorti laba vini. E kan mo dir twa ki li kout pli bon marse, li kout pli bon marse avek so shipping tou. E lakalite meyer. Se bien. Donk, struggle, wi, mo'nn struggle boukou, me sa struggle la inn ouver bann semin par deryer e osi li pe ouver bann semin pou bann lezot ki pe monte. Wi. E se siper ki to pe partaz tousala osi, parski, parey kouma mwa dan limour, stand-up, parski se enn lasenn tre konplike a Lil Moris, e ki, kan aster la, mo'nn pran tou sa bann konesans kot mo'nn tonbe, releve, to bizin gagne bann zafer la, parski mwa, mo deza mont lor lasenn, personn pa riye. Personn pa, e kan to lor lasenn, personn pa riye. E mo pa komik, ofet. Tou seki mo ti pe fer dan mo lavi, se, wi, to pe konpran. E dikou, se de releve, aprann de ses erreurs, e esey amelior twa, e ainsi de suite. Aster la, kan mo'nn aprann tousala, se vre ki mo partaz li avek bann ki anvi koumanse, bann ki se, e se vreman admirab pou twa de le fer. Wi, wi. E mwa, mo dir, mwa, toultan, mo dir ke bann artis, ke se swa lezekriven, ke se swa le komedien, ke se swa le mizisien, mwa, mo dir bann artis, nou pena pou compete. Il n'y a pas de compétition entre nous, du tout. C'est ça, chacun zot stil. Si, si, on peut avoir de compétition, mais bienveillant. Voilà, healthy competition, oui. Parski, get parey, ale, mo donn enn exanp, ena enn komedien, kouma dir, li pe monte. Pourtan, nou fer soz, mo kapav enn konpetision, li, mo ti a kontan gagn plis ki li, me mo kontan kan li pe monte, parski nou dan mem, kouma dir, nou bann koleg, nou dan mem filier. Li pe fer lakomedi monte dan Moris. Mo fier pou li. Sipa enn ena lot pei, enn pe fer sa, mo mari kontan. E se set mantalite ki bizin arete, sirtou isi. Exactement. Epi lazalouzi osi, nou bizin aret sa, parski to pe trouv to kamarad monte, okontrer, to bizin ankouraz li pou monte. Exactement. Me toultan, oui, oui. Et tu sais, même pour les livres, de nos jours, la, nou pe trouv plis de liv morisien sur le marché. Me mwa, toultan, mo ena sa mantalite la, e mo koz sa avek plizier bann ekriven, bann ekriven ki mo kone osi. Olie, kouma dir, to pe zalou, to pe santi twa triggered, ki, voilà, to pe pibliye enn liv, to osi to pe vann pli boukou liv ki mwa. Me non, esey get li dan enn diferan fason. Parski si to enn sel ekriven lor sa marse la, eski vreman sa marse la pe grandi? Eski loportinite pe devlope pou twa? Me plis ena, plis ena ki pe, ena bann ekriven ki pe monte. Mem si demin mo gagn enn, mo ed li pou pibliye, li pe vann plis liv ki mwa, oubien li al a linternasional. Me dan enn fason pou get li, se li'nn pran le marse morisien, li'nn al a linternasional. Donk, dikou, indirekteman, li osi enn oportinite pou mwa pou mo perse demin. Se sa, apre, li enn gran fierte pou nou osi, ki nou pei pe avanse. Exactement. Se sa. E dernie kestion pou zot de, ki mesaz to ti ena a pase pou bann zenn de nos jours? Savedir, mwa, mo koumanse, kisannla koumanse, pou zot de, to dir. Mwa mem, mwa mem. Alor, D-Joke, anfin, sa se mo nom de scène, Grégory Tiboudois, pou bann zenn, eben, tou sinpleman, ki tant rien à rien, kouma twa isi, nou tou, pou nou ariv isi, nou esey tante, nou fonse. Defwa tet bese, kot kan nou kone, nou kogne devan, nou esey lev latet inpe. Antan ki enn zenn ki toultan, mwa, mo ti panse mo ti enn inkapab dan mo lavi, toultan mo ti panse ki mo pa pou resi akonplir kiksoz, parski, kouma pe dir, akademikman, dimoman ki to feb dan lasosiete, toultan bann la konsider twa kouma, we, to enn brebi gale, to pa konn tel zafer. E toultan mo santi mwa tre inferyer, koumsi, e ki mo pe al zis avek mo komedi, tousala. E sirtou ki mwa, mo enn zanfan de Cité Validji, de Cité Validji, ki toultan dan bann site ki ti ena boukou dimoun pwint di dwa, ah we, to res laba, tel zafer, e ki se sa, toultan inn gagn sa persekision la, e ki se enn dialog d'enn gran savan ki ti dir, ki sa ti mari mark mwa, si tu juges un poisson à son incapacité à grimper à un arbre, il pensera toute sa vie qu'il est un idiot. Savedir, si to ziz enn dimoun par rapor a seki zis li pa konn fer, me ankouraz li pou seki li konn fer. Voilà. E se la ki, kouma dir, mo dir, we, be mwa, mo konn fer dimoun riye. E bon, dan lamenizri osi. E la, mo esey fer toulede. Toulede, mo esey perform. Bann dimoun ki pe bizin menizie la. Pe bizin animater osi, komedien, met inpe joie dans leur vie. Voilà. E ayla, mo kontign fight, mo kontign al de lavan. Se vre ki mo pa'nn grandi dan enn milie ki kapav favoritiz mwa pou, ki ti kapav favoritiz mwa pou vinn enn dimoun move, an vre, parski mo viv enn bann dram dan mo lavi, dan mo parkour, ti ena bann dimoun ki petet ki'nn sanze, apre inn vinn petet toksik ou whatever. Mo ti kapav swiv zot. Me an gro, mwa, mo pa'nn swiv zot, se tou sinpleman parski dediksion ki mo'nn fer, mo bann paran toultan inn elve mwa enn fason, se pa pou ki mo pa gagn enn move linflians, me pou ki mwa, mo enn bon linflians. Parski sa, li sanz konpletman tou. Mem kot to sorti, ki to dan enn site, ki whatever, kot to sorti. E sa, li evit ki to kre lindiferans. Lindiferans, se samem ki ki detrir nou sosiete, se kouma, kan to pwint, e, wey, e get sa nana, e li koumsa, tou, mwa, mo frekant tou kalite dimoun, ran sosial, mo met enn dialog, e mem si mo bann kamarad lontan, zot inn sanze, zot petet dan difikilte, e, ki pe dir, man, serye, to dan lord, wey, ki deroule, sipa tel zafer, si demann mwa 5 roupi, mo dir, e, pena, swa mo donn li, swa mo pa donn li, me mo touzour kominike, mo pa tret li kouma dir, wey, mwa imoris, mo zwe kot Art Center, mwa, to pe konpran, mwa marye, non, lindiferans, se sa, nou bizin aret per, parski se laper ki kre boukou psikoz e deza, kot mem dan site, boukou dimoun pa les lezot zanfan sorti, viv, parski zot per, et cetera, ke se swa lezot plas osi. Me, ayla, elve zot zanfan pou ki li vinn enn bon lexanp, tou sinpleman. Tou mesaz ki mo ena pou bann paran ek bann zenn, soyez de bons exemples, dir non kan bizin dir non, pa depas leborn, amize, pa abize, zot pou trouve zot pou avanse. E twa, Sahana, to mesaz a bann zenn? Mwa, mo mesaz a bann zenn, se pa ezite, fonse, e pa per pou trase. Parski le trik, se lavi, li pa enn larivier trankil. Wey. E pa parski to anvi ariv a enn sertenn destinasion ki to krwar to bizin al dan enn semin drwat drwat pou to ariv laba. Defwa, to bizin fer boukou de kontour. Parey kouma mwa ek Grégory isi, nou anvi fer nou lar, me nou pe bizin fer menwizri, pe bizin fer bann... Wey, pas lot kote. Me selman, aprann enjoy process la, aprann enjoy pe inport ki job ki to pe fer. E pa ezite pou bizin trase dan lavi pou to resi ariv kot to anvi arive, parski lavi, li pa enn long flev trankil. Se enn dimoun tre inportan pou mwa ki dir mwa sa lot fwa la. E pa inpoz, mwa, mo toultan dir, pa inpoz bann limit lor tomem. Par exanp, pou mwa, mo tre pasione de plizier ar, me bien souvan, defwa, mo gagn bann dimoun dir mwa, "Yo non, be to pe met to latet dan inpe tro boukou zafer, e tou, e tou." Me mwa, mo pa trouv li koumsa. Si nou dir, "Jack of all trade, master at none," mwa, mo dir li, "Jack of all trade, master at some." Se, wow. Parski si, ale, dizon, mo pe anvi fer sa, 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 petet trwa ladan pa pou bon, me at least mo pe fer trwa ki resi bon pou mwa. E mo pa inpoz bann limit lor mo latet. Demin, mo kapav realize, be, mo pe fer sa travay la, mo pa kontan, me mo kone mo ena enn lot semin, lot kote ki mo kapav eseye. E lavi, vwala, defwa lasosiete nou inpoz enn sertenn bann norm ki to ne, to fer sa, to bizin vinn sa. Wey. Me non, to ena drwa sanze, to ena drwa kas to semin, to ena drwa fer bann ti kontour. E defwa dan lasosiete osi, get, defwa get parey, sipa kan mwa, mo papa menwizie, e kan toultan bann dir, "Wey, to vinn menwizie." Se vre, mo vinn menwizie, hein, me, kouma dir, kifer to pa kapav dir enn zanfan, alor ki so papa menwizie, to dir li, "E, enn zour to kapav vinn inzenier." To pe konpran? Exactement. Pous, deza dan le langaz, pous, parski to kapav vinn plis ki sa. Wi, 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 wi. To pa limit tomem a kelke soz. E mem avek lezot, mem kan avek bann zanfan ki mo travay, nou esey pous zot pli lwin. Wi, wi, wi. Wey. E sa, an fet, sa dialog, Jack of all trade, master at some la, se enn personn tre, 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 tre pros de mwa, tre inportan pou mwa, ki'nn dir mwa sa. Parski defwa, mo pe gagn konversasion ar li, mo dir li, "Be to kone, mo enn lecturer, la mo pe fer mo masters an zournalism, mo fer mo company, mo fer mo lekritir." Bien souvan, defwa, mo gagn bann dimoun ki koumans vinn dekouraz mwa, dir mwa, "To bizin focus lor enn sel zafer, to amelior twa dan enn sel zafer." E mwa, kan dimoun dir mwa sa, mo pa kone kifer mo pa kontan. Mo gagn agase, mo dir, "Non, to pe met limit lor mwa la, mo pa kontan." E lerla, kan lapersonn inn dir mwa sa, be, mo'nn ariv trouv lesoz enn tipe pli diferaman. Si to anvi pran to letan, to lenerzi e met li dan tou bann zafer ki to pe anvi fer la, la, la. Mem si to pe fer senk, ena de ladan ki to pou resi master. E sirtou ki to ankor zenn, to ena lafors pou fer li. To fer li ziska ariv enn laz, kouma dir, Vwala, se sa, pa inpoz bann limit. Lerla to gagn to pansion. Non, me, mo dir, ariv enn laz ke lerla to pe dir, "E wey, me mo kapav cancel sertenn kiksoz," ou petet kontign fer li zis par... E to kone, kan to ariv 65 an, to pe tous to pansion, to pe asiz lor to sofa, to pe get to film lakaz. To pa pou ena sa regre ki, kouma dir, ayo, be, mo ti pa'nn resi fer sa. Mo ti pe anvi fer sa. Se enn de bann zafer ki mo panse ki plis a moti... Ah non. Sa, ouais, kouma dir, to kone to'nn fer tou. Mem si to pa ti enn top de top ladan, me mo'nn tous li, mo'nn esey li, mo pa pou ena okenn regre. Apre, kapav mo'nn realize, me mo pa bon ladan, be... Me an vre, a Lil Moris, nou bizin polivalan an tan ki artis. Wi, wi, wi. Nou bizin polivalan. Sirtou an tan ki artis, wi. Mo fer stand-up, mo lor lasenn, mo fer animasion, video, to bizin, in pe de tou. To bizin tous tou. Dan, to ekrivin, to fer plizier tip dekritir. Wi, wi, wi. To oblize. To oblize. To pa kapav limit twa koumsi dan enn sel zafer. Non, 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 non. Ariv enn ler, to pou santi twa, to kapav. Me si to fer li, li pa pou parey. Li pa... Ouais. Apre, li to swa. Si to anvi, kouma dir, to mem, be, mo pou konsantre zis lor la, be, si to anvi vreman, be, fer li. Me pa ve dir ki to oblize limit twa enn sel. Ouver lezel. Ouais, ouver lezel, voilà. Donk, mwa, mo vreman inpresione par to parkour. Très belle découverte. Ah, donc, merci de m'avoir fait découvrir cette jeune fille incroyable. Voilà. Donk, parey pou li. Ale. Leson seki nou kapav tire dan sa emision la, se if you dream it, go for it. Ouais, voilà. Wi, wi, bien sir. Voilà. Parski mwa, mem mwa, mo pa'nn pas petet par bann filier edikatif ki, mo fer ziska Form 3 lekol, apre mo fer lekol teknik, savedir mo ti al Sainte Mary's West, apre mo al Saint-Gabriel, ki se trouv a Sainte-Croix. Non, non, li pli Sainte-Croix, li vinn Larout Nicolet, Port-Louis. Larout Nicolet, Port-Louis. Ki landrwa? Bliye. Mo ti al laba pandan 3 an e mo ti fer metal, tourner, azister. Apre, mo vinn menizie. Ouais, mari, hein, mo ti vinn, mo fer lezot kiksoz. Dir ki, ouais, zot bizin aret zot etid. Non, si mo ti petet perform mwa, kapav mo ti pli lwin. Donk, me mem sa, mo'nn resi arive par laperseverans, par lamour ki mo'nn mete dan limour, e voilà, par lantouraz ki mo'nn gagne. Voilà. E si to permet mwa dir enn ti zafer. Bien sir. Kan nou pe koz akademik, e lironi se ki mo enn lecturer. Me enn zafer ki mo anvi dir, se ki ledikasion, nou pa limit li a akademik. Exactement. Voilà. Ledikasion, li anything. To anvi aprann kouma fer menizie, se ledikasion. Wi. Ledikasion, li sinpleman, li osi aprann a konn lavi, kouma li ete, dan ki pei mo pe viv, ki sitiasion bann dimoun dan mo pei pe viv. Ouais. Aprann mo pei, kouma dir, mo pei pa la e mwa mo la, non. Voilà. Avoir de l'empathie, au fait, savoir se mettre à la place des autres personnes. Ledikasion akademik, li la. E ledikasion, se tou sa. E bien souvan, defwa, dimoun, se misconception ki dimoun ena, ki, mo ena ledikasion, vedir mo gagn de trwa A plis dan akademia. Me non. Li inpe parey kouma mwa dan lekol, kan mo ti koumans fer kour lekol, apre kan mo bizin swiv staz, kan mo pe dir zot, "Donn mwa enn vis krisiform, silvouple." Ki te sa? Li tournavis amerikin. To konpran, se de liniver diferan, de apros diferan. Seki to aprann dan lekol, li pa parey dan lavi reel. Li pa parey, li pa parey. E sa pa savedir ki kan to bon akademik, vedir ki to siper intelizan e ki to pou succeed dan lavi, oubien lekontrer e diferan. Non, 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 non. Yes. To ena sertin dimoun ki li pou bon dan akademik parski so lespri inn fonksione pa koumsa. To ena sertin dimoun li pou bon dan lantreprenarya, to ena sertin dimoun li pou bon dan plizier zafer, to ena sertin ki pou bon dan lar. Exactement. Me ledikasion, li tousala. Voilà. Li enn hub, plizier brans. Voilà. Nou kapav aprann de tou seki nou anvi, seki nou pe anvi fer, se enn laprantisaz. E bizin aret sa, bizin aret sa mantalite ki si enn zanfan li pa bon akademikman, vedir li pa bon, li rat so lavi. Mwa, mo pa dakor avek sa. Ouais. Sa sistem pinitif. Anfet, enn sistem pinitif, sa. Ki, kouma to pa'nn arive akademikman, ena bann lezot metie ki vreman, get, defwa zot tro dir, ouais. Mwa, lontan, mo ti panse ki menizri, se te enn metie, kouma dir, li an demann mintnan. Me se pa zis mintnan, se enn metie vreman nob, mem masonri osi. Me se rantre dan lantreprenarya. Kot to pou reste si pena mason? Hein? Kot to dormi? Kot ki, hein, lapli pran twa, ale, sa bann gro lapli, kot to reste? Me se enn metie esansiel. E bizin pa, okontrer, kan nou trouv bann la, nou bizin Wi, wi. Anfet, bizin sanzman de mantalite. Exactement. Voilà. Donk, nou'nn ariv lafin de nou lemision. Mersi Sarana, mersi Grégory pou zot vinn isi zordi. Plezir, mo'nn rankont Grégory. Plezir, twa osi. Ek so nice kimono. Wi, wi. Avek mo ti lasenn. E nou retrouv nou lasemenn prosenn avek dot zenn tre motive, aktif, avek potansiel dan nou lar, dan tou seki zot ete. Mersi, orevwar, bonn sware.